Petar Zoranić, Planine. Djelo se smatra prvim hrvatskim romanom. Tiskano je 1569. poslije autorove smrti. Za ovu prigodu izabrali smo ulomak 20. poglavlja, Perivoj od slave, i u njem vile Latinka, Garkinja, Kaldejka i Hrvatica. Tu je riječ o važnosti književnosti na narodnom hrvatskom jeziku. U sinci od duba vile mnoge okolo vode sijahu i u krilu jabuke iz duba po razlikih rukah targane razgledajući u nje se gizdahu. I tu jedna koji najpri u krilo se nadazrih, vidih da joj na parsih pismo zlatih slov dijaše Latinka i u nje mnoge i mnoge jabuke dvojega jazika male i velike bihu, a na svakoj ime onih ki ih utargali bihu. Druga vila starija biše tuj s imenom Garkinja, razlike mirisne jabuke razbiraše. I još jedna od svih starija vila Kaldejka pismo dijaše. I ona jabuke gledajući gizdaše se, ako prem davno utargane, da li još lipe i mirisne bihu. Poznah pak vilu mlajahnu jednu s malo jabukami u krilcu, koji pismo s imenom Hrvatica govoraše i kako tužbenu steći i nič malo jabučic razgledaše. Poznak u krilu nje jabuku na koj ime biše Petar Zoranić, a uz ime Ljubveni lov i vilanica dijaše pismo. I na toj jabuci prem počela pisati biše Planine. Vas ja tad zasnićen ostah i začujen ime moje tuj vidiv. I u tom zasnićenju kako vesel i radostan ostah. U to vila oči iz krila podvignuv i ume pozriv uzdahnuvši reče: Aj, Zorane moj, zač tako naporno još tarpku i nezrilu jabuku utrgnuti nastoja. Tad meni karv u lica udriv i sramežljiv tako umiljeno rekoh: Ljubvenih zlatopernih strili udorac i mladosti naporstvo vilo pisati i peti činime. I stanovito znaj da veće neg reći umim, sraman i začujen stojim, ugledav i ime moje tote, jer budi da čagodir pisal, ali pel jesam, ne za to da slavu stoga izlovim, jer slabost razuma moga i neumiteljstvo svoje saznaju, da samo za onoj ka to uzročaše i s tim bol sarca moga iskazati budi, da ni jednoga ni drugoga jedan najmanjši dil izreći nis mogal. Molim te sad, rači mi istumačiti, ako se more, ča podobšćine u otajnu od stvari tih iskažuju. Zapravo, opet je bitno naglasiti da je tu riječ o jednoj alegoriji i da su zapravo vile književnosti, a da su jabuke koje te vile drže u krilu književna djela pojedinoga naroda.
U sjeni od stabla vile mnoge su sjedile oko vode i u krilu jabuke su držale koje su različite ruke bile ubrale i vile su se tim jabukama ponosile. I tu je bila jedna vila koju sam najprije pogledao u krilo i vidio sam da joj na prsima zlatnim slovima piše latinka. I u nje mnoge i mnoge jabuke dvojega jezika, male i velike su bile, a na svakoj ime onih koji su ih ubrali. To znači riječ je o književnosti talijanskoj i latinskoj. To su te jabuke dvojega jezika. Druga vila je bila još starija imenom Grkinja i ona je različite mirisne jabuke držala. I još jedna od njih starija, vila Kaldejka, kako joj je pisalo na prsima. I ona je ponosno gledala jabuke, premda su bile davno ubrane, ali još uvijek lijepe i mirisne. Znači, premda davno napisana književnost kaldejska još uvijek je bila zanimljiva. Prepoznao sam i jednu mladu vilu s malo jabuka u krilu, kojoj je na prsima pisalo Hrvatica. Ona je bila tužna jer je imala jako malo jabučica. I među njima sam prepoznao jabuku na kojoj je pisalo Petar Zoranić i uz to ime Ljubveni lov i Vilenica. Znači, Vilenica i Ljubveni lov su zapravo djela Petra Zoranića za koja znamo samo odavde, jer ta djela nisu očuvana. I na toj jabuci je upravo počela pisati planine. Bio sam iznenađen i začuđen vidjevši tu moje ime i zbog toga zapravo i vrlo sam bio veseo i radostan. U to je vila podigla oči i pogledavši me uzdaknula je rekavši: a Zorane moj, zašto želiš ubrati još nezrelu jabuku? Meni je tada bilo neugodno i rekoh da je to zato što me pogodila ljubavna strijela. Tad ona dvorna tako kleče: ovi perivoj jest vičnoj slavi posvećen, u kom, kako vidiš, sva dublja, bilja i cvitja vazda zelena s procvatom vične primalitje uzdarže. Dub oni na sridi jest od simena i ploda duba onoga, od koga najparvi otac okusiv svim ostalim posljednjim ostavi želju okusiti ga. I ta dub jest od razbora zvan, jer voća njegova okusiv ča je dobro i zlo znamo. Jabuke ke na krilih od vil vidiš, znam da znaš da sloge i pisma od pisac rečena iskažuju. Nut latinki kolike i kako lipe jabuke u krilu jesu i u dilj pribivaju. Budi da onim dvim druzim sad ne pribiva, da li vidiš da mnoge od pri utargane jesu. A meni, ne pomnjo i nehaju jazika hrvatskoga. Evo, ove same za nevolju pribriram i razgledam. I tebi, budi da ne zrili i tarki jabuci pri roka utargani, zahvaljam za sa svima dramatna se ne ozvati. Znam da Hrvat mojih ne jedan, ali dva,
da mnozi mudri i naučeni jesu, ki sebe i jazik svoj zadovoljno pohvaliti, proslaviti i narešiti umili bi, da vidi mi se da se manom pa će li sobom sramuju i stide. I prem ako ki poje ali piše, u jini tu jazik piše i poje, da jino ni znaj neg ne pomnja od kriposti. Tako pak malovridnost u narav se stvori i jedan drugoga gledajući svi praznuju i taštine. To ona gnjivna govoraše. Tad ja s pripravnim odgovorom na jeziku za odgovoriti njoj, eto čuh zvuk trublje jedne, mnogo zvučne i slatke, i sliših od zlatih, srebrnih, midenih i jinih zvonat zvuk. I uzgor pozrivši, vidih gdje nad dubom zlatolisnim vila jedna s krunom od dragih kamikog na glavi, a skreljuti na plećih sve svitlih paunjih perov, a na njoj dvoj opas. Jedan svitla nada zvonac naperen, druga vas zlat pripisam zvunci, tako je prikupičen. U livoj ruci srebernu daleć zvučnu trublju, u drugoj palme granicu s pozlačenim listjem držaše. I na dub došat lepećući i trubeći i zvonci zučeći, vas perivoj radosno i željno zagluši. Tad vile ugledavju priležno i dvorno pokloniše se. I ja njih vidiv, toliko je poklonih se. Tad Hrvatica reče mi: ovo je sudzučna slava. I hoteći ja već opitati ju, sad mi otide. Čini mi se da je važno upozoriti na ovaj dio teksta. Znam da moji Hrvati, ne jedan ili dvojica, nego da mnogi su i mudri i učeni koji bi sebe i svoj jezik itekako mogli proslaviti, ali mi se čini da se srame i stide svog jezika. I ako koji piše ili pjeva ili piše na tuđem jeziku, a to nije ništa drugo nego nedostatak kreposti. Tako pak stvara se u narodu malovrijednost, a onda jedan drugoga zapravo hvale, a samo zbog pisanja na stranom jeziku.